La pluie martelait les vitres de l'appartement haussmannien comme un cœur affolé. Et je me tenais là. Immobile. Un verre de Bordeaux tremblant dans la main. Quand la porte s'ouvrit sur une silhouette que je n'attendais pas. Ce n'était pas Sophie. Ma chef aux commandes impitoyables et au sourire fugace. Mais une femme plus âgée. Dont les yeux bleus, ourlés de cils mouillés, me transpercèrent comme une lame forgée dans l'oubli. Dans cet instant suspendu, où le tonnerre gronda au loin sur Paris endormi, je sus que ma vie, si soigneusement rangée comme les livres sur les étagères de cet appartement, allait basculer dans un abîme de secrets et de désirs que je n'avais jamais osé nommer. Je m'appelle Claire. 28 ans. Et depuis 6 mois, je gardais la maison de Sophie Laurent. Une femme d'affaires de 35 ans qui dirigeait son empire de mode avec la précision d'un scalpel. Sophie était tout ce que je n'étais pas, assurée. Flamboyante. Avec ses cheveux noirs coupés en un bob impeccable et ses tailleurs qui épousaient ses courbes comme une seconde peau. Française jusqu'au bout des ongles. Née dans le 7e arrondissement. Elle incarnait ce Paris intemporel des salons feutrés et des dîners arrosés de champagne. Moi. Je venais d'un petit village en Normandie. Transplanté dans la capitale par un rêve de liberté qui s'était vite mué en survie quotidienne. Garder son appartement, arroser les plantes. Trier le courrier. Préparer des plateaux repas impeccables était mon refuge. Un cocon où je pouvais respirer sans le poids du monde. Mais ce soir-là, le 15 octobre, sous un ciel d'orage qui semblait hurler les non-dits de mon âme, tout changea. La femme qui franchit le seuil n'était pas une intruse. Elle était Élise, la mère de Sophie. 55 ans d'élégance discrète forgée dans les vignes de Bordeaux où elle avait grandi. Ses cheveux poivre et sel, coupés en un carré net qui effleurait ses épaules. Encadraient un visage où les rides n'étaient pas des faiblesses mais des cartes au trésor d'une vie riche en tempêtes. Elle portait un manteau camel trempé. Une valise Louis Vuitton usée par les voyages. Et une écharpe rouge qui contrastait avec la pâleur de sa peau. Bonsoir, murmura-t-elle d'une voix rauque. Comme si les mots eux-mêmes étaient un effort contre le vent qui s'engouffrait derrière elle. Je restai figé. Le cœur cognant plus fort que la pluie. Réalisant que Sophie m'avait prévenu d'un possible retour surprise de sa mère. Mais pas de cette façon, pas avec ce regard qui semblait déjà me déshabiller l'âme. Vous devez être Claire, dit-elle en posant sa valise avec un bruit sourd qui résonna dans le silence du salon. Ses yeux, d'un bleu profond comme la Garonne en crue, me fixaient avec une intensité qui me fit rougir jusqu'aux oreilles. Je hochai la tête, bafouillant une réponse incohérente sur le thé chaud que je pouvais préparer. Mais elle leva une main. Un geste gracieux qui arrêta net mes paroles. Pas de formalité. Ma chère. Appelez-moi Élise. Et donnez-moi plutôt un verre de ce que vous tenez là. La route depuis Bordeaux a été un enfer. Sa voix portait l'accent du sud-ouest. Roulant les airs comme des vagues sur des galets. Et dans cet accent, il y avait une chaleur qui contrastait avec le froid qui s'infiltrait par la porte entr'ouverte. Je m'exécutai. Les mains tremblantes. Versant du vin dans un verre ballon que je lui tendis. Nos doigts se frôlèrent un effleurement fugace. Électrique. Qui envoya une décharge le long de mon bras. Élise s'assit sur le canapé en velours vert. Croisant les jambes avec une nonchalance qui trahissait des années de grâce sous les projecteurs de la vie. Elle but une gorgée. Ferma les yeux un instant. Et soupira, Sophie m'a tant parlé de vous. La petite Normande qui rend cet endroit vivable. Je m'assis en face d'elle. Sur le bord d'une bergère.
sentant mon pouce accélérer. Sophie avait-elle deviné mes sentiments secrets pour elle? Ses regards volaient lors de ces rares passages. Ces nuits où je rangeais ses lingeries en imaginant ses mains sur ma peau. Mais Élise n'était pas Sophie. Élise était un mystère plus ancien. Plus dangereux. La conversation s'engagea comme une danse hésitante. Elle me raconta son voyage, un enterrement à Bordeaux. Celui d'un vieil ami d'enfance. Un homme qu'elle avait aimé jadis sans jamais le dire. L'amour. Claire. C'est comme le vin, il mûrit en silence. Et parfois, il tourne au vinaigre si on ne le partage pas. Ces mots planaient dans l'air chargé d'humidité. Et je sentis une fissure s'ouvrir en moi. J'avais fui la Normandie pour échapper à ma propre famille. À ces dîners où mon orientation se désire pour les femmes qui me consumaient depuis l'adolescence était un tabou aussi épais que la brume normande. À Paris, j'avais appris à me cacher. À sourire aux hommes qui m'invitaient. À ignorer le vide qui grandissait. Mais face à Élise, ce vide hurlait. L'orage s'apaisa peu à peu, laissant place à un silence complice. Elle se leva pour ôter son manteau, révélant une robe en soie noire qui moulait ses formes avec une élégance mature. Et je ne pus m'empêcher de la regarder vraiment regarder. Ses épaules légèrement voûtées par les ans. La courbe de sa hanche. La façon dont ses lèvres s'entr'ouvraient quand elle riait d'une anecdote sur Sophie enfant. Elle est si dure avec le monde. Ma fille. Confia-t-elle en s'approchant de la fenêtre. Dos à moi. Mais au fond, elle est fragile comme du cristal. Et vous? Vous la rendez heureuse. N'est-ce pas? Sa question me transperça. Heureuse. Sophie me voyait-elle seulement comme une employée loyale? Oui, avait-il plus? Et Élise? Pourquoi ces mots sonnaient-ils comme une invitation voilée? Cette nuit-là, nous parlâmes jusqu'à l'aube. Elle me raconta sa vie, veuve depuis 10 ans. Après un mariage qui n'avait été qu'une façade pour plaire à la famille bordelaise. Traditionnaliste jusqu'à l'os. J'ai aimé les hommes parce qu'on m'a dit que c'était la seule voie. Avoua-t-elle. Les yeux perdus dans les lumières de la Seine qui scintillaient au loin. Mais parfois, dans la solitude des vignes, je me demandais. Et si? Et si, plana comme une promesse. Et je sentis mon propre secret remonter à la surface. Je lui parlais de la Normandie. Des premiers baisers volés avec une camarade de lycée sous les pommiers. Des larmes quand mes parents avaient découvert et fermé les portes. L'amour lesbien. En France. C'est une révolution tranquille. Dis-je. La voix brisée. On a nos droits depuis 2013. Mais le cœur. Le cœur met plus longtemps à suivre. Quand le soleil se leva. Pâle et timide sur les toits de Paris. Élise posa sa main sur la mienne. Ce n'était pas un geste maternel. C'était un feu qui couvait. Restez. Claire. Juste un peu plus longtemps. Et je restais. Ignorant que un peu plus, allait nous plonger dans un tourbillon de passions interdites. De jalousie familiale et de révélations qui ébranleraient les fondations de nos vies. Les jours suivants s'écoulèrent dans une bulle de complicité inattendue. Sophie était en voyage d'affaires à Milan. Et l'appartement devint notre refuge secret. Élise, prétextant un séjour prolongé pour se reconnecter avec sa fille, transforma les routines en rituels intimes, des promenades le long de la Seine au crépuscule. Où nos épaules se frôlaient sous les platanes. Des dîners où elle cuisinait des magrets de canard sauce au vin rouge. Ses rires remplissant la cuisine comme une musique oubliée. À 55 ans.
Elle portait son âge comme une armure d'or, des rides d'expression qui creusaient des fossettes quand elle souriait. Des mains aux veines saillantes qui caressaient les vers avec une tendresse experte. Moi. À 28 ans. Je me sentais novice. Maladroite. Mais ses regards me donnaient l'audace de l'explorer. Un soir. Après une bouteille de Margaux son vin natal. Nous nous assîmes sur le balcon. Enveloppés dans une couverture partagée. Paris bruissait en bas. Un kaléidoscope de lumière et de klaxons. Mais up there. Il n'y avait que nous. Avez-vous déjà aimé une femme? Élise. Demandai-je. Le cœur battant. Elle hésita. Puis, pas comme ça. Pas avec le corps et l'âme entrelacés. Mais j'ai rêvé. Claire. J'ai rêvé de courbes comme les vôtres. De lèvres qui ne demandent pas de permission. Ces mots étaient un aveu. Un pont jeté sur l'abîme des années. Je me penchai. Et nos lèvres se rencontrèrent, un baiser hésitant d'abord. Puis vorace. Comme si nous rattrapions des décennies de soif. Ce baiser fut le déclencheur. Nos nuits se muèrent en un ballet de caresses volées, ses doigts traçant des arabesques sur ma peau nue dans la chambre de Sophie. Mes lèvres explorant la carte de ses seins. Marqués par le temps mais si vivant sous mes touchés. L'amour lesbien. Dans ce contexte français si raffiné. Prenait une saveur particulière, des murmures en français ancien. Des poèmes de Verlaine chuchotés au creux de l'oreille. Une sensualité qui n'avait pas besoin de mots crus pour enflammer. Mais le drama guettait. Sophie appela un soir. Sa voix tendue à travers l'Atlantique, maman est toujours là. Tout va bien avec Claire. Élise mentit. La voix sereine. Mais je vis l'ombre dans ses yeux, la culpabilité d'une mère qui trahissait sa fille. Même involontairement. La tension monta quand Élise confia son passé, un amour de jeunesse pour une institutrice à Bordeaux. Étouffée par la société des années 80. Avant que le sida ne ravage les cercles underground parisiens et que le mariage forcé ne l'enchaîne. J'ai sacrifié pour Sophie. Pour qu'elle ait une enfance stable. Murmura-t-elle un matin. Nue contre moi dans les draps froissés. Mais maintenant. Je vis pour moi. Pour nous. Ces mots étaient un serment. Mais ils portaient en eux la graine du conflit. Je l'aimais de cet amour fiévreux qui efface les âges. Mais la différence de 30 ans pesait comme un fantôme, ses amis bordelais qui la verraient en cougar. Ma propre peur d'être jugée comme une opportuniste. Puis. Le coup de théâtre, Sophie revint plus tôt que prévu. Un après-midi pluvieux de la fin octobre. J'étais en train de laver la vaisselle quand la porte claqua. Et elle apparut. Valise en main. Les yeux rougis par la fatigue ou les larmes. Claire. Maman. Appela-t-elle. Et Élise. Qui somnolait dans le salon. Se redressa en sursaut. Le choc fut immédiat, Sophie nous vit. Enlacée sur le canapé, non. Pas enlacée. Mais si proche que l'air crépitait encore de nos murmures. Qu'est-ce que? Balbutia-t-elle. Son visage passant du blanc au rouge. Sophie. Ma chef. Mon fantasme inavoué. Se tenait là. Brisée par une trahison qu'elle n'avait même pas imaginée. La scène qui suivit fut un ouragan. Sophie hurla. Des accusations fusant comme des éclairs, tu couches avec ma mère. Dans mon appartement. Tu es censée être ma confidente. Ces mots me lacérèrent. Car oui. J'avais fantasmé sur elle. Mais Élise avait allumé un feu que je n'avais pas vu venir.
Élise se leva. Palme et digne, Sophie. Ma chérie. Ce n'est pas ce que tu crois. C'est de l'amour. Vrai. Pour la première fois. Mais Sophie. Blessée dans sa chair de fille unique. D'amante potentielle que je n'avais jamais osé approcher. S'effondra en sanglots. Tu m'as volé ça. Toi. La petite gardienne. Et toi. Maman. Qui a tout sacrifié pour moi. Les jours suivants furent un chaos de cris et de silence. Sophie refusa de partir. Transformant l'appartement en champ de bataille, valises ouvertes dans le salon. Regards assassins lancés par-dessus le petit déjeuner. Moi. Prise au piège. Je tentais de m'excuser. De expliquer que mon cœur avait choisi sans mon consentement. Mais Sophie me traita de traîtresse. Tu sais que je suis lesbienne depuis l'université. Claire. Tu le sais. Et tu as préféré elle. Avoua-t-elle un soir. Les larmes coulant sur ses joues parfaites. Cette révélation me frappa comme un coup, Sophie m'avait désiré. En secret. Attendant que je fasse le premier pas. Et Élise. Témoin muet. Souffrait en silence. Déchiré entre sa fille et cette femme qui avait ravivé son âme. Le climax survint lors d'un dîner forcé. Une tentative maladroite de réconciliation sous les dorures du salon. Élise. En hôtesse impeccable. Servit un coq au vin fumant. Mais l'air était irrespirable. Sophie explosa. Comment as-tu pu? Maman. À ton âge. Avec elle. C'est pathétique. Élise se figea. Puis. D'une voix calme mais tranchante comme un sabre, pathétique. C'est vivre. Sophie. J'ai passé ma vie à plier pour les apparences ton père. La famille. Même toi. Mais Claire m'a montré que l'amour n'a pas d'âge. Pas de rôle prédéfini. C'est toi qui es pathétique. À refuser de grandir au-delà de tes peurs. Le silence qui suivit fut assourdissant. Sophie quitta la table en claquant la porte. Et Élise s'effondra dans mes bras. Secouée de sanglots qui libéraient des décennies de rage contenue. Pourtant. Dans ce drame. Germa la guérison. Sophie revint 2 jours plus tard. Non pour accuser. Mais pour parler. Assise à 3 autour d'une théière fumante. Nous déballâmes nos âmes, Sophie confessa son crush refoulé pour moi. Élise son regret d'avoir nié sa bisexualité naissante. Et moi. Ma peur viscérale de l'abandon. La famille. En France. C'est sacré. Mais l'amour l'est plus. Dit Sophie enfin. Serrant la main de sa mère. Je vous déteste pour m'avoir blessée. Mais je vous aime pour avoir osé. Ce fut le début d'une trêve fragile, des thérapies de groupe pour LGBT seniors à Paris. Des dîners où les rires revenaient timidement. Une acceptation mutuelle qui transforma la jalousie en solidarité. Aujourd'hui. 6 mois plus tard. Élise et moi vivons ensemble dans un petit appartement du Marais. Entourés de livres jaunis et de bouteilles de vin bordelais. Sophie. Réconciliée. Nous visite souvent. Sa propre vie amoureuse épanouie avec une designer italienne rencontrée à Milan. L'amour lesbien. Dans ce tourbillon français de passion et de pardon. Nous a enseigné que les cœurs brisés se recollent avec du temps et de la vérité. Et parfois. C'est dans l'ombre d'une mer inattendue que l'on trouve la lumière de soi-même. Le printemps pointait son nez à Paris.
Avec ses lilas en fleurs le long des quais et ses averses capricieuses qui lavaient les rues de leurs hivers sales. Élise et moi avions emménagé dans notre nid du Marais 3 semaines plus tôt. Un 2 pièces aux poutres apparentes et aux fenêtres qui donnaient sur une cour pavée où les chats se disputaient les derniers rayons. C'était un havre modeste comparé à l'appartement haussmannien de Sophie. Mais il était nôtre, imprégné de notre odeur mêlée. De nos rires étouffés et des traces de nos nuits passionnées. À 55 ans. Élise se portait comme une vigne centenaire, vigoureuse. Ancrée. Avec cette sagesse qui rendait chaque caresse plus profonde. Chaque regard plus intense. Je me réveillais souvent avant elle. Admirant la courbe de son dos sous les draps légers. La façon dont ses cheveux poivre et sel cascadaient sur l'oreiller comme une rivière argentée. 28 ans me séparaient d'elle. Mais dans l'intimité. Cette distance s'évaporait. Nos corps parlaient un langage universel, mes mains jeunes et avides explorant les vallées de sa peau mature. Ses lèvres expertes traçant des chemins de feu sur mes seins. L'amour lesbien. Pour nous. Était une symphonie lente des heures passées à nous découvrir. À murmurer des « je t'aime » en français chantant. À ignorer les jugements du monde extérieur. Mais le monde, hélas, n'ignorait pas si facilement. Ce matin-là, un appel de Bordeaux brisa l'idylle. La sœur d'Élise, tante de Sophie, une bourgeoise acariâtre nommée Marguerite, exigeait une visite. La famille se réunit pour l'anniversaire de ton défunt père. Élise. Tu ne peux pas manquer ça. Et amène cette petite amie. Si tu insistes. Le ton était glacial. Teinté de ce mépris provincial qui voit en l'homosexualité une mode passagère. Élise raccrocha. Les lèvres pincées. Et je la serrai contre moi. On y va ensemble. Proposai-je. Sentant déjà le nœud au ventre. Elle hocha la tête. Mais ses yeux trahissaient la tempête, retournée à Bordeaux. C'était affronter les fantômes d'un passé hétéronormé. Les regards en coin des cousins. Les sermons voilés de Marguerite. Sophie. De son côté. S'était métamorphosée. Après notre crise. Elle avait plongé tête la première dans sa propre vérité, sortie du placard auprès de ses employés. Elle paradait désormais avec Giulia. Son italienne aux courbes généreuses et aux rires contagieux. Vous m'avez forcé à voir clair. Nous dit-elle lors d'un brunch au café de Flore. Ses yeux pétillants sous le soleil filtré par les stores. Maman. Claire, vous êtes mon miracle. Pourtant. Même elle craignait Bordeaux, Marguerite est un dragon. Attention au croc. Le voyage en TGV fut un prélude doux amer. Assises côte à côte. Nos mains entrelacées sous le plaid. Nous parlions de tout et de rien, des vignes qui défilaient. Vertes et ondulantes. Des souvenirs d'enfance d'Élise dans ses coteaux. J'ai embrassé ma première fille là-bas. Sous un chêne centenaire. Confia-t-elle. Rougissante. Elle s'appelait Isabelle. Une vendangeuse aux mains calleuses. On s'est perdu dans la nuit. Et le lendemain. J'ai fui. Mon cœur se serra. Cet aveu était une clé sur son âme verrouillée. Je l'embrassai doucement. Indifférente au regard curieux des passagers. À Bordeaux. L'amour était une fleur fragile. Mais à Paris. Nous l'arrosions de liberté. La maison familiale. Un mas occitan aux murs ocre et aux volets bleus. Nous accueillit comme un piège tendu. Marguerite. 60 ans de bigoterie en tailleur strict. Nous toisa à la porte, Élise. Ma pauvre sœur.
Et voici là. Compagne. Son ton suintait le dégoût. Et je serrai la main d'Élise plus fort. Sophie et Julia arrivèrent peu après. Apportant une bouffée d'air, rires italiens. Baisers volés qui choquèrent les oncles attablés. Le dîner fut un champ miné, toast au foie gras. 20 millésimés. Mais sous la table. Les pieds nerveux d'Élise contre les miens. Marguerite attaqua après le fromage. Élise. À ton âge. C'est une phase. Pense à la famille. Sophie. Dis-lui. Sophie. Loyale. Riposta, Tati. L'amour n'a pas d'âge ni de genre. Si tu savais ce que maman a traversé pour en arriver là. Mais Marguerite n'écoutait pas. Elle invoqua le père défunt. Les traditions bordelaises. Le scandale potentiel. La table explosa en murmures. Et Élise. Blême. Se leva, assez. J'ai aimé ton frère. Marguerite. Pour plaire à tous. J'ai enterré mes désirs pour élever Sophie. Mais Claire. Elle m'a ressuscité. Si c'est un scandale. Tant pis. Je pars. Elle quitta la salle. Traînant sa valise. Et je la suivis. Le cœur en miettes. Dehors. Sous les étoiles du Médoc. Nous marchâmes en silence vers la vigne familiale. Les raisins pendaient. Lourdes promesses. Et Élise s'arrêta près du chêne d'Isabelle. C'est ici. Murmura-t-elle. Et elle m'embrassa avec une urgence désespérée. Nos corps pressés contre l'écorce rugueuse. Ce baiser. Au milieu des vignes. Fut une déclaration de guerre au passé, mes mains dans ses cheveux. Sa langue explorant ma bouche comme un territoire conquis. Nous fîmes l'amour là. Sous la lune. Un acte de rébellion sensuelle, ses gémissements étouffés par le vent. Mes ongles griffants sont d'autant dit que l'orgasme nous unissait comme une vigne à son tuteur. Le lendemain. Le drama s'intensifia. Marguerite. Furieuse. Nous sommes de partir. Mais Sophie intervint, une confrontation enflammée dans le salon. Où elle révéla les secrets de famille, l'infidélité du père. Les rumeurs sur Élise jeune. Hypocrite. Cria-t-elle à sa tante. Laisse maman vivre. Les oncles. Mal à l'aise. Murmurèrent des excuses. Et lentement. Une fissure s'ouvrit, un cousin. Gai refoulé. Avoua son soutien discret. Bordeaux. Terre de vin et de silence. Commença à céder. Nous rentrâmes à Paris changés. Élise. Libérée. Lança un blog sur l'amour tardif lesbien. Touchant des femmes de son âge en province. Moi. Je quittai mon job chez Sophie pour écrire un roman inspiré de nous. Sur des amours qui défient les horloges. Sophie et Julia devinrent nos piliers. Organisant des soirées, familles recomposées, où le vin coulait et les cœurs s'ouvraient. L'humanité. Dans sa laideur et sa beauté. Nous avait forgé, le drama n'était pas une fin. Mais un pont vers la compassion. L'été arriva comme une amante impétueuse. Enveloppant Paris d'une chaleur moite qui collait les chemises à la peau et faisait chanter les fontaines. Notre appartement du Marais bourdonnait d'une vie nouvelle, les pages de mon manuscrit s'empilaient sur la table basse. Imprégnées d'encre et de sueur. Tandis qu'Élise, radieuse dans ses robes légères en lin, répondait à des mails de lectrices émues par son blog. Une femme de 60 ans m'a écrit « Vous m'avez donné le courage de quitter mon mari après 40 ans.
me confia-t-elle un soir. Les yeux brillants. À 55 ans. Elle était une icône naissante. Une voix pour ces lesbiennes tardives que la société française, si progressiste en façade, reléguait encore aux marges. Mais sous cette félicité, des ombres planaient. Sophie, absorbée par son affaire florissante, appelait moins souvent Giulia, jalouse de notre complicité, semait des graines de discorde lors des dîners. Vous deux. C'est comme un roman gothique, maman la veuve mystérieuse. Claire l'ingénue. Mais la réalité. C'est fatigant. Lâcha-t-elle un soir au relais de l'Entrecôte. Son accent italien piquant comme du poivre. Élise rit. Mais je vis la crispation de sa mâchoire. Moi. À 28 ans. Je me sentais parfois comme une intruse dans ce monde d'Élise, ses amis bordelais. Ces souvenirs qui me précédaient de décennies. Le désir, si ardent au début, cédait parfois à l'insécurité et si elle regrettait. Un matin, cette jeunesse qu'elle avait saisie. Le vrai drama éclata lors de la fierté lesbienne. Fin juin. Paris se parait de drapeaux arc-en-ciel. Les rues du Marais vibrant au rythme des percussions et des cris de joie. Élise et moi défilions. Main dans la main. Nos corps luisants de sueur sous le soleil implacable. Sophie et Giulia nous rejoignirent. Mais la tension était palpable, Giulia, froissée par un commentaire anodin d'Élise sur « les jeunes qui brûlent trop vite », s'éloigna pour fumer, laissant Sophie seule avec nous. Elle est jalouse, murmura Sophie, de votre histoire. Elle dit que c'est trop parfait. Trop dramatique. Ces mots me heurtèrent. Notre amour, fruit d'un chaos familial, était-il condamné à être vu comme un soap-opéra? La nuit tomba sur la fête. Et nous nous retrouvâmes dans un bar underground du 11e. Un antre de cuir et de néon rose où les basses pulsaient comme des cœurs affolés. L'alcool coula pastis. Gin tonic. Et les corps se frôlèrent sur la piste. Je dansais avec Élise. Nos hanches collées. Ses mains sur ma taille me ramenant à nos premières nuits. Mais Giulia surgit. Ivre et furieuse, tu crois que parce que t'as 55 ans, t'as le monopole du désir. Claire est à moi. Non. À Sophie. Son éclat de rire hystérique attira les regards. Et Sophie, blessée, s'interposa, arrête. Giulia. C'est pas une compétition. Ce fut l'étincelle. Une dispute éclata. Voix haussée au-dessus de la musique, Giulia accusa Élise de « voler la jeunesse de Claire ». Sophie défendit sa mère avec une férocité nouvelle. Et moi, au milieu. Je hurlai, assez. Mon amour pour Élise n'est pas un trophée. C'est ma vérité. Bordel. Les larmes coulèrent. Et nous sortîmes dans la nuit étouffante, laissant Giulia seule avec sa rage. Élise et moi marchâmes jusqu'à la Seine. Le silence pesant comme l'humidité. Peut-être qu'elle a raison, murmura Élise enfin, s'arrêtant sous un pont. Je suis trop vieille pour ces drames. Son doute me brisa. Je la plaquai contre le mur de pierre froide, l'embrassant avec une violence qui effaça les mots, ma langue envahissant sa bouche. Mes cuisses pressées contre les siennes. Nos souffles mêlés en un cri primal. Jamais. Grognai-je entre deux baisers. Tu es ma flamme. Élise. Ajoute pas.
Nous fîmes l'amour là. Contre le quai. Nos vêtements en désordre. Le fleuve indifférent témoin de notre urgence. Ces gémissements se perdirent dans le bruit des voitures. Et quand l'orgasme nous traversa, ce fut une catharsis, un rejet des doutes. Une affirmation de notre lien. Le lendemain, Sophie appela, Julia avait fui à Rome, laissant une lettre d'excuse larmoyante. Elle a peur de ne pas être assez. Comme nous tous, dit Sophie. La voix lasse. Nous organisâmes une retraite, un week-end à Giverny. Chez Monet. Pour panser les plaies. Là. Sous les nénuphars. Nous parlâmes vraiment. Élise confessa ses insécurités, à mon âge. L'amour semble un luxe éphémère. Sophie. Émue. L'étreignit, maman. Tu m'as appris à aimer sans peur. Laisse Claire te le rendre. Moi. Je promis, on grandit ensemble. Pas malgré l'âge. Mais avec. L'été s'acheva sur une note de renaissance. Mon manuscrit trouva un éditeur, un roman sur deux femmes que tout sépare mais que le désir unit. Et Élise lança un podcast. Invitant des lesbiennes seniors à partager leurs histoires. Sophie se réconcilia avec Julia par écrans interposés. Apprenant la patience. L'humanité. Dans ses jalousies mesquines. Nous rappelait que l'amour romantique est un acte politique, en France. Où le mariage pour tous avait ouvert des portes. Nous poussions les verrous des cœurs. L'automne revint avec ses feuilles rousses qui tapissaient les allées du Luxembourg. Et un vent frisquet qui portait l'odeur des châtaignes grillées. Notre vie s'était apaisée en un rythme doux, matin paresseux où Élise me préparait du café au lait dans sa robe de chambre en soie. Après-midi où j'écrivais pendant qu'elle arpentait les marchés pour des herbes fraîches. À 55 ans. Elle rayonnait d'une sensualité assumée, des colliers de perles qui soulignaient sa gorge. Des parfums de lavande qui m'enivraient. Moi. Claire. 28 ans et pleine d'ambition naissante. Je me surprenais à rêver d'un futur, voyage en Provence. Peut-être un enfant adopté. Une famille lesbienne moderne dans ce Paris qui, lentement, s'ouvrait. Mais le passé, ce traître, n'en avait pas fini avec nous. Un matin de novembre. Une lettre arriva cachée de Bordeaux. Écriture tremblante de Marguerite. Élise. Ta nièce est malade. Cancer. Reviens. Oublie les folies. Élise pâlit. Froissant le papier, sa nièce préférée. Amélie. 25 ans. Une artiste queer qui avait fui la famille pour Montmartre. Je dois y aller, dit-elle. Et je hochai la tête, sentant le drama se profiler comme un nuage noir. Sophie insista pour nous accompagner, c'est notre famille. Maintenant. Toute crue. Le TGV nous ramena dans le sud. Le paysage virant au vin rouge sous un ciel bas. À l'hôpital de Bordeaux. Amélie gisait. Chimiothérapie la rendant fragile comme une porcelaine fêlée. Ses yeux, verts comme les miens, s'illuminèrent en voyant Élise, tante. T'as osé. Avec elle. Un sourire faible. Mais victorieux. Marguerite veillait. Visage fermé. Mais quand elle nous vit, Élise tenant ma main. Quelque chose craqua. Je suis désolée. Murmura-t-elle. Les larmes coulant. Amélie m'a dit. Avant. Que l'amour. C'est ce qui guérit.
Pas les traditions. Les jours suivants furent un tourbillon émotionnel. Amélie. Lucide malgré la douleur. Nous confia ses peurs, un coming out rejeté par la famille. Un amour perdu pour une femme partie en Australie. Ne laissez pas Marguerite vous briser. Comme elle a essayé avec moi. Nous dit-elle. Sa voix un fil ténu. Élise. Dévastée. Passa des nuits à son chevet. Me laissant seule avec Marguerite dans la maison familiale. La tension culmina un soir. Autour d'un thé amer, tu as ruiné Élise. Accusa Marguerite. Une veuve respectable. Avec une gamine comme toi. Je ripostai. La voix tremblante, respectable. Vous l'avez forcée à un mariage mort. À nier qui elle est. Amélie souffre parce que votre respect étouffe. Ces mots la frappèrent. Elle s'effondra. Avouant son propre regret, veuve solitaire. Amoureuse refoulée d'une voisine dans sa jeunesse. J'ai haï en vous ce que je n'ai pas osé. Ce fut le pivot, des excuses larmoyantes. Une promesse de soutien pour Amélie. Mais le vrai coup vint quand Amélie, sentant sa fin proche, demanda un rituel, un mariage symbolique pour Élise et moi. Dans la chapelle familiale désertée. Pour montrer à Marguerite que l'amour lesbien est sacré. Murmura-t-elle. Sous les vitraux poussiéreux. Nous échangeâmes des vœux anneaux simples en argent. Baisers tendres sous les yeux humides de Sophie et d'une Marguerite transformée. Amélie s'éteignit une semaine plus tard. Paisible. Entourée de nous. Son décès nous unit dans le deuil, funérailles où Marguerite prononça un éloge queer. Vigne plantée en son honneur. Élise. Brisée mais entière. Se tourna vers moi, tu es ma lumière dans ce noir. Claire. Nos nuits post-funérailles furent des sanctuaires de guérison corps enlacés. Caresses lentes qui chassaient les ombres. Orgasmes partagés comme des prières païennes. De retour à Paris. La valeur humaniste émergea, Élise fonda une association pour malades LGBT en province. Marguerite devint mécène discrète. Sophie. Touchée. Organisa un gala pour lever des fonds. Mon roman. Dédié à Amélie. Devint un best-seller modeste. Célébrant les amours qui transcendent la mort. Le deuil. Ce drama ultime. Nous avait rendu plus fortes, en France. Où la laïcité protège les cœurs. Nous avions écrit notre propre évangile d'amour. L'hiver s'installa. Mordant. Avec ces neiges rares qui saupoudraient les toits parisiens comme du sucre glace. Notre appartement devint un cocon contre le froid, cheminée crépitante. Soupe de potiron mijotée par Élise. Et mes chapitres qui s'allongeaient sous la lampe. À 55 ans. Elle affrontait la célébrité naissante de son podcast avec une grâce humble interview à France Inter. Où sa voix rauque captivait. Confession de lesbienne de tout âge qui pleurait au téléphone. Moi. Claire. Je naviguais entre écriture et conférences. Mon roman touchant des cœurs en province. 28 ans. Et déjà une voix. Mais c'était Élise qui m'avait donné les mots. Le nouveau drama surgit de l'inattendu, un ex d'Élise. Un certain Henri. Veuf récent et regretteux. Contacta via le blog. Je l'ai aimée. Mais je sais maintenant qu'elle aimait les femmes. Écrivit-il. Il voulait la voir. Pour clore le chapitre. Élise hésita. Mais accepta un café au Procope. Ce café historique où Voltaire sirotait son absinthe. Je l'accompagnai.
sentant la jalousie me ronger comme un acide pas de l'ex. Mais de ce passé hétéro qui l'alliait encore. Henri était un homme distingué. Cheveux gris. Costume sur mesure. Avec cette assurance masculine qui me hérissait. Au café. Sous les portraits jaunis. Il parla, regret d'un mariage sans feu. Soupçon sur les nuits solitaires d'Élise. Tu étais toujours ailleurs. Ma chérie. Élise. Polie. Mais distante. Répondit Henri. C'était une vie. Pas la mienne. Claire est ma vérité. Il insista. Offrant une bague. Un retour aux sources. La scène bascula quand il me toisa, et toi? La jeunette. Tu crois tenir face à 30 ans d'histoire? Ma réplique fusa, l'histoire se réécrit. Monsieur. Avec de l'amour. Pas des regrets. Dehors. Élise trembla, il représente tout ce que j'ai fui. Nous rentrâmes. Et la jalousie explosa en passion, dans l'ascenseur. Je la plaquai contre la paroi. Dévorant sa bouche. Main sous sa jupe. Chez nous. Ce fut une nuit sauvage, lien de soie sur les poignets. Cri étouffé dans l'oreiller. Son corps arqué sous le mien comme une vague. À moi. Grogné-je. Et elle capitula. Orgasme la libérant des chaînes du passé. Mais Henri n'abandonna pas. Il contacta Sophie. Semant le doute, ta mère est vulnérable. Cette Claire la manipule. Sophie. Loyale. Nous confronta lors d'un dîner, est-ce vrai? Maman. Il dit que tu doutes. Élise pleura. Avouant des nuits d'insomnie, Henri me rappelle la sécurité. Claire. La peur de l'inconnu. Mon cœur se serra. À 28 ans. J'étais l'inconnu. Le drama culmina en une dispute orageuse, si tu le choisis. Vas-y. Hurlai-je. Élise. Déchirée. Partie chez Sophie pour la nuit. Le lendemain. Elle revint avec une valise non pour fuir. Mais pour un ultimatum, Henri est mort. Claire. Hier soir. Crise cardiaque. Il m'a laissé une lettre, aime-la. Comme je n'ai pas su t'aimer. Ce twist nous frappa, la mort. Encore. Comme un rappel cruel. Nous pleurâmes ensemble. Puis fîmes l'amour doucement. Corps enlacés en un adieu au passé. Sophie. Soulagée. Organisa une veillée, toast à Henri. L'honneur rendu à un homme qui, in fine, avait libéré Élise. L'hiver s'adoucit. Élise ferma son chapitre hétéro par un article poignant. Touchant des veuves en deuil. Mon second roman naquit de cela, Amour croisé. Où le passé enrichit sans enchaîner. L'humanité. Dans ses fantômes insistants. Nous apprit la gratitude, en France. Terre de philosophes. Nous philosophions l'amour comme une danse avec les ombres. Le printemps fleurit à nouveau. Mais cette fois avec une urgence douce. Comme si la vie, moqueuse, nous pressait d'avancer. Élise. À 56 ans maintenant, son anniversaire célébré par un pique-nique secret sous la tour Eiffel. Lança son association avec Panache, un centre d'accueil pour lesbiennes seniors à Paris. Baptisé « Vigne libre ». Moi. Claire. Mon roman traduit en anglais. Voyageait pour des lectures. Mais rentrait toujours à elle.
À nos nuits où les corps parlaient plus que les mots. 28 ans. Et je me sentais éternelle dans ses bras. Le drama. Fidèle à lui-même. Frappa via une célébrité, une journaliste de Libération. Camille. Une lesbienne militante de 40 ans. Contacta Élise pour un portrait. Votre histoire est iconique, amour intergénérationnel. Coming out tardif. L'interview se passa bien. Mais Camille. Charismatique avec ses dreads et son piercing. Flirta ouvertement. Vous êtes une déesse. Élise. Claire a de la chance. Je souris. Mais le doute s'insinua, Camille représentait le monde militant que j'admirais. Jeune et fougueux. Sans les bagages d'Élise. Lors d'une soirée de lancement du centre. Au cœur du Marais. Camille dansa trop près d'Élise. Main sur la hanche. Rire complice. Sophie. Observatrice. Me glissa, attention. La jalousie pointe son nez. Et elle avait raison. Je bouillais. Imaginant Élise succombant à cette énergie neuve. La nuit. Confrontation, elle te veut. Élise. Et toi? Élise. Surprise. Rit, jalouse. Ma Normande. Camille est une amie. Toi. Mon tout. Mais pour apaiser. Elle organisa une escapade, un week-end à Honfleur. Ma Normandie natale. Là. Sous les falaises battues par la mer. Le drama se mua en révélation. Marchant sur la plage. Élise confia, Camille m'a rappelé ma jeunesse perdue. Mais c'est toi qui la ranime. Nous nous embrassâmes dans les dunes. Vent salé fouettant nos visages. Puis fîmes l'amour dans une chambre d'auberge. Vue sur l'océan, ses seins contre les miens. Langue entrelacée en un balai salé. Orgasme comme des marées montantes. Pour toujours. Murmura-t-elle. De retour. Camille s'excusa, un flirt innocent. Pour tester les eaux. Sophie rit, vous êtes toxiques. Toutes les trois. Le centre prospéra. Accueillant des âmes égarées. Et mon écriture s'enrichit de cela, un essai sur la jalousie lesbienne. Célébrant sa force propulsive. L'humanité. Dans ses tentations fugaces. Nous affinait, amour romantique comme un vin qui s'améliore avec l'air. L'été revint. Torride. Transformant Paris en fournaise. Élise et moi. Épuisés par nos engagements, elle avec son centre bondé. Moi avec une tournée promotionnelle. Décidâmes d'une pause, un mois en Provence. Chez un ami vigneron. À 56 ans. Élise redevenait la fille de Bordeaux. Pieds nus dans la terre rouge. Riant aux éclats sous les oliviers. Moi. 30 ans frappant à la porte. Je me sentais ancrée. Nos corps bronzés se lovant dans des hamacs au crépuscule. Mais le drama familial ressurgit, Marguerite. Changée mais fragile. Annonça son cancer. Je veux vous voir. Toutes. Avant la fin. Élise pleura au téléphone. Et nous rentrâmes précipitamment. À Bordeaux. La maison ocre nous accueillit comme une vieille amante repentie. Marguerite. Amaigrie. Nous étreignit, pardonnez-moi. Amélie m'a appris. Et vous? Vous avez scellé. Les semaines furent un balai de soins, chimiothérapie. Rire forcé autour de bouillabaisse.
Confession nocturne où Marguerite avoua son propre amour lesbien refoulé. Sophie arriva avec Julia. Enceinte désormais un bébé arc-en-ciel par FIV. La famille grandit. Dit-elle. Larmes aux yeux. Le climax, Marguerite. Lucide. Demanda notre pardon formel lors d'un dîner aux chandelles. J'ai haï votre amour pour cacher le mien. Vivez-le pour moi. Élise. Émue. L'embrassa, nous le ferons. Sœur. Marguerite s'éteignit paisiblement. Léguant la maison à notre association. Le deuil nous unit. Élise transforma le mas en refuge provençal. Mon 3e roman. Sur des sœurs réconciliées par l'amour queer. Toucha les charts. L'humanité. Dans ses fins inéluctables. Nous offrit la rédemption, en France. Où la mort danse avec la vie. Notre romance devint légende. L'automne final nous trouva solides. Feuilles d'or sous un ciel clair. Élise. À 57 ans. Et moi. 29. Nous mariâmes civilement au marais robe blanche simple. Sophie témoin. Julia avec bébé en bras. Veut murmurer, dans la vigne de nos âmes. Pour l'éternité. La nuit de noces fut un feu d'artifice, caresse infinie. Corps unis en une symphonie sacrée. Des années passèrent en flash, notre fille adoptée. Une Normande aux yeux d'Élise. Le centre devenu réseau national. Mes best-sellers inspirant des générations. Sophie. Mère épanouie. Nous visita souvent. Riant des drames passés. L'amour lesbien. Dramatique et tendre. Nous avait sculpté, kermesse humaine où la romance triomphe. Valeur humaniste d'acceptation infinie. Aujourd'hui. Sous les toits de Paris. Nous sirotons du Bordeaux. Mains liées. La vie. Ce grand dramaturge. Nous a donné un happy end non sans larmes. Mais avec une profondeur éternelle.